Tuldok, yes. Dito naman anak. Eh, dito na yung surname. Ay, dito. Ah, dyan na. O, sige. N niya. Mama N niya. Okay. Mama N. Enye. O. U. N muna, N. N. Ay, kabila. Kabila. Ang sunod. G. N-O-U. Ano saan yung ginagayahan mo, anak? Mama E. Mama E. Anyon Nuevo. U. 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 Ito, nak. U. U. O, dito. Tabi. Sa tabi ng N. U. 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 E. E. V. V. Ang sunod. O. O. Okay. O, dito na tayo sa pad paper, anak, para may linya, ha? Papa, kiss bye. Mama,